Ee wonnerschéine gudden Owend, ech begréissen Iech ganz häerzlech fir d'Emissioun vum éischte Mee 2019. D'Rentrée vum Maart vu Mamer war zugläich och d'Rentrée vun de Summeraktivitéiten, op déi de Buergermeeschter Gilles Roth och a senger Ried agaangen ass. Häerzlech wëllkomm hei an dem Kinneksbond op dësem herrleche Karfreideg. Ech gesinn d'Thüringer, déi brode scho richteg gutt. Mir hu leider keng Fësch, mee dir sidd awer alleguerten häerzlech wëllkomm. An ech si richteg frou fir iech ze annoncéieren, dass mer haut net nëmmen d'Fréijoersrentrée vun de Mamer Maart maachen, mee mir maachen och nach d'Fréijoersrentrée an iwwerhaapt d'Rentrée vun de sëllege Manifestatiounen, déi déi nächste Wochen a Méint Iech wäerten erwaarden. Fir d'éischt zur Rentrée. Et ass déi zwielefte Kéier. 2007 war de Maart fir d'éischt, deemools ënnert dem Impuls vun dem Alfons Schmid, deen haut net bei eis ass, wonnert mech, oh en trëfft, ass a Portugal, da kënnt en awer déi nächste Kéier erëm heihinner. A selbstverständlech hate mer deemools vill Leit an haut sinn der och vill. Dat ass wahrscheinlech dat gutt Wieder, wat Iech alleguerten unzitt. Mee et ass net nëmmen d'gutt Wieder. Et ass och eng ganz Rei vu Maartleit, déi wéi am Hierscht, am Wanter, och dëst Fréijoer erëm d'nei Saison mat Iech alueden an alauden. Dat ass fir d'éischt mol frësch lokal Produkter, wéi gewinnt Uebst a Geméis, mee och Fleesch vum beim Buerg. Dann Hunneg An Hunneg-Likören vum Ady Harles, Oliven a mediterran Produkter vu Parvaneh und Söhne, Produkter aus dem Bongert hei vun dem HMC, si stinn dofir mat un der Spëtzt dem Patrice Rosch, de Biissens Jang an d'Manoelsen, an dann ganz nei, Oulala, frësche Knuewelek vun der Maison Pyrénées a frësch Nuddelen vun La Pasta, awer och Aloe Vera Crème vun Anita Arens, Blummen vum Manuel an fir déi séiss Confiserie vum Paul. Also et ass alles do wat der braucht. Dann den Weidere Programm a Verlaf vun eise Manifestatiounen, do hunn ech Iech vill opzezielen, dofir sinn ech och frou, dass ech elo de Mikro hunn. Den Nationalfeierdag, deen hëlt konkret Formen un, deen ass dëst Joer erëm op der Plaz beim Krokante, wahrscheinlech fir d'lescht dëst Joer, mee d'Zelt an alles steet 3 Woche laang do mat alle Manifestatiounen, déi Der braucht. Dann hu mer den 19. Juli hu mer Nuetsmaart op der Place de l'Indépendance, Nuetsmaart. An dann hu mer e grouss Evenement och am Brill, dës Kéier nei op den 9. Mee. Firwat Mee? Dat ass den Europadag. Dat hu mer kuerzfristeg organiséiert. Ech hätt gäre gehat, wa mer do en Europalaf gehat hätten, wou d'Leit hätte kënnen eng Course am Brill hunn, mee dat krute mer aus Zäitgrënn net méi zum Stoen. Duerfir hu mer awer op deem Dag eng Fête de la mobilité douce an déi ass organiséiert vun eiser Mobilitéitskommissioun, der Energie-Ëmweltkommissioun an och vun dem Klimaforum. An dofir, wat kënnt Der do maachen? Dir kënnt natierlech duerch de Brill lafen, dat kascht näischt, just Är Lafschlappen. Mee Dir kënnt testen an dem Europadag, also den néngte Mee, schreift Iech dat schonn op, Dir hutt och fräi, E-Bikes, E-Scooteren an E-Trottinetten. Dat ass schonn eppes, wat net schlecht ass. An ech géing dann och soen, Mir haten am Schäfferot virgëschter driwwer rieds, dass mer eist Reglement wäerten ëmänneren, dass wann Der Iech an Zukunft en E-Bike, dat kritt Der souwisou schonns, mee en E-Scooter respektiv eng E-Trottinett kaaft, dass Der dat bezuschusst kritt vun der Gemeng mat engem Subsid vun 100 Euro. Also dat ass schonn iergend eng gutt Annonce, déi mer haut op dem Fréijoersmaart maachen. Dann ass op dem néngte Mee och nach Vëlostouren duerch Mamer bis an d'Stad. Vu Mamer bis an d'Stad a vläicht kënnt der da schonn den E-Bike testen an och d'E-Trottinett. Ech weess zwar net, ob se esou liicht den Tossebierg eropgeet, mee dat misst awer goen. Et hänkt vun Ärem Gewiicht of. Also mech féiert se erop. An dann, an da gëtt et och nach, da gëtt et och nach ee flotten, dat ass e flotten Trëppeltour, en flotten Trëppeltour duerch Mamer mat dem Historiker Ralph Letsch. An de Ralph, wéi Dir kennt en, dee preparéiert dat ëmmer minutiéis an dat géing ech eigentlech jiddwereen invitéieren, fir do matzemaachen. Ech hoffe just, dass den néngte Mee grad esou gutt ass wéi haut. Da wéi virdru gesot, den néngte Juni hu mer d'Feierlechkeete vun Nationalfeierdag iwwert de ganze Weekend. A mir hunn och mam Lynn geschwat, also et gëtt dëst Joer méi Schnittercher nach an et gëtt och virun allem Dessertscanapéen, well dat huet d'lescht Joer gefeelt. Also de Rendez-vous ass da beim Mamer Schlass deen Dag. Ech hoffen, dass et do net dra reent, well wann et reent, da weess ech net esou richteg, wou mer d'Leit alleguerten hindinn, mee mir fanne schonn eng Léisung. An dann hu mer am Juli, dat ass, d'Leit froen, wat geschitt dann dëst Joer am Brill? Mee do hu mer och e flotte Musikalesche Programm vun der Kulturkommissioun hei mam Luc. De sechste Juli, do hu mer Thomas Schwab und Band, déi kennt der alleguerte vu Kinneksbond an op der Kap, wou mer Weihnachtsträume an ech weess net Gott wat. An dës Kéier ass dat de sechste Juli den Owend ënnert Vu Rock bis Pop iwwer d'Neue Deutsche Welle. Also dat ass de Sujet vun dem sechste Juli, kënnt der iech nennen. Dann déi Woch dono hu mer eng Falco-Show an dat gëtt jo dann richteg lieweg. An dann nach 14 Deeg drop, den 20. Juli, do hu mer, well mer ëmmer kucken, eppes Internationales ze maachen a mir kucken dann och Lëtzebuerger Saachen, abee, den 20. Juli hu mer ënnert dem Lëtzebuerger Programm Serge Tonnar mat Lego Trip an Rhapsody als Virgrupp an dann mengen ech, da wier mer Den 21. Juli, also den Dag drop, do hätt mer eng Talentshow op der Bühn am Brill. An do ass jiddwereen invitéiert, dee wëllt matmaachen, sief dat sangen, danzen, Instrument spillen, Theater, Comedy an esou weider. All déi Detailer, déi ech iech elo nëmmen uginn hunn, déi wäert der nach ganz detailléiert iwwert d'Flyere kréien. An dann hu mer och nach eppes Hei sinn nun déi grouss Saachen. Du hu mer och nach den zweeten, drëtten, véierten August fir déi Leit, déi dann hei sinn. Do hu mer en Open Air Kino am Brill mat ënnert anerem de Film vum Superjhemp, aktuelle Blockbusteren an dann dat Ganzt op engem opblosbaren Ecran. An ech wëll virun allem awer, well et si vill Veräinsvertrieder hei, de Veräiner Merci soen, fir dass si niewent hire villen Aktivitéiten och de Gedrénksstand ëmmer hei maachen. Se kréien nëmmen 100 Euro dofir, mee mir proposéieren an engem vun den nächste Gemengeréit, fir d'Subsiden an d'Lut ze sëtze vun 130.000 op 150.000 Euro an insgesamt, an dat mer dann ënnert, ënnert de Veräiner och nach do opdeelen. An duerfir wäerte mer och Iech dat matdeelen an engem vun den nächste Gemengebueten, wéi dat sech konkret wäert opschlësselen. Merci Iech alleguerten, dass Der komm sidd. Merci virun allem eisem Plazmeeschter, jo, eisem Plazmeeschter, dem Patrick Kounz, mat dem Service vum Lynn a vum Franci, eisem Kommunikatiounsservice. Si maachen d'Fotoen alleguerten. Also, Dir gesitt, Lynn Klein, Franci Werquin, si hunn sech e richtege Kommunikatiounsservice op. Gebaut. Dat ass richteg. Dir hutt och gesi wéi schéin dass eise Gemengebuet mëttlerweil opgemaach ass. Also mir verbesseren eis vun Dag zu Dag. An dann och wa mol eppes derniewent geet, verzeit der eis dat. Eng flott Rentrée fir Iech alleguerten. Dir hutt haut de Wee op Mamer fonnt, op de Moart, op d'Fréijoersrentrée. Wat kommt der dann hei sichen? Majo, mir si vu Mamer, mir kommen all Kéier wa Moart ass a mir komme Fleesch sichen, mir komme bei d'Molly Olive sichen an Deelsgeschier, e bëssen Uebst, vun allem. Wa Blummen do sinn, huele mer och Blumme mat. Mir ginn zimlech bei all Stand eppes sichen. Ma Dir hutt och haut de Wee op de Mamer Maart fonnt fir d'Fréijoersrentrée. Kommt Dir scho laang? Mir komme regelméisseg, komme mer. De Jeff Bourg ass Vizepresident vum Maartverband. Här Bourg, firwat si Mäert hautdesdaags nach wichteg? D'Mäert allgemeng si ganz wichteg, well déi lokal Leit op de lokale Maart och akafe kënne kommen. Well um Maart, do gesi mer, wou d'Saachen hierkommen, wéi gutt dat d'Qualitéit ass. Si hu wierklech eng Vertrauen, dat se herno och gutt Saachen doheem kënnen kachen oder an dann iessen. Dat heescht, de Prinzip vum Kilomètre zéro, wéi ee seet, also lokal fir lokal, ass fir Iech ganz wichteg? Jo, jo, jo. Fir eis och selwer, och fir alleguer hei d'Stänn, probéiere mer ëmmer d'Saachen aus der Regioun oder Lëtzebuerg direkt selwer ze kréien, fir esou mann wéi méiglech Kilometeren ze maachen, fir d'Ëmwelt ze schounen, fir allgemeng gutt Saachen kënnen ze kréien. D'Metzlerei Buerg ass scho vun Ufank un hei derbäi zu Mamer. Dat ass elo dat dräizéngt Joer, wou der hei e Stand hutt. Mamer ass also e wichtege Standpunkt fir iech. Mir si vun Ufank un derbäi. Mamer ass och wéi déi aner Mäert alleguer e schéine Maart a mir sinn ëmmer gären hei wëllkomm, well d'Leit wierklech sympathesch sinn an et ass ëmmer freides mëttes, den éischten an den drëtte Freiden. An vu que dat mëttes ass, sinn d'Leit och e bësse méi relaxéiert, se kënnen eppes Klenges drénke kommen an et ass ëmmer ganz schéine Maart hei. Den drëtten Alter gouf gefeiert an esou huet d'Amicale Senior op e flotten Nomëtteg an d'Mamer Schlass invitéiert. All Joers ëmmer rëm, an dat bei beschter Stëmmung, mat Tombola an natierlech der néideger Stäerkung, d'Fest vum drëtten Alter am Mamer Schlass. An dat mat der Vertriedung vum gesamte Schäfferot. Dir Hären, am Numm vum Comité vun der Seniorenamicale Mameranus begréissen ech Iech hei an ech soen Iech Merci, datt Der haut heihinner komm sidd. Ech soen Iech Merci, datt Der haut heihinner komm sidd, fir mat eis zesummen ze feieren, ze feieren alleguerten déi Memberen, déi an dësem Joer Een vun deenen Etappen erreechen, déi mer soen, déi mer festgeluet hunn, fir wann ee 70 Joer huet, wann een 75, wann een 80, 85, 90, an doriwwer ewech si mer net méi, ne? Hu mer keng méi elo, ne? Mee dat wäert awer vläicht an den nächste Joer erëm anescht sinn. Fir mat deenen ze feiern, si mer frou, datt Der mat bei eis sidd. An ech wënschen Iech, datt mer e puer flott Stonnen hei matenee verbréngen. Herno soen ech Iech e puer Statistiken iwwert eis Bevëlkerung hei zu Mamer a wéi sech dat och bezitt op déi eeler Leit. Haut wollt ech awer vläicht dovu profitéieren, fir Iech e puer Argumenter ze ginn, fir datt Der Iech kënnt deene Virurteeler, déi vis-à-vis vun eelere Leit bestinn, fir Iech do kënnen ze wieren. Ee vun deene Virurteeler, mat deem mer alleguerten als eeler Leit konfrontéiert sinn, ass, datt anerer mengen, mir giffen ëmmer nëmmen no hanne kucken, während mer a Realitéit vill no vir kucken. Dat Virurteel ass, mir giffen no hanne kucken. An duerfir soen ech, dat ass e falscht Vir, dat ass e Virurteel, wat net richtig ass. Well wann een zum Beispill kuckt, haut gëtt scho vill iwwer Start-up geschwat, ne? Dat war eppes, wéi, wéi mir an d'Schoul gaange sinn, huet een net kannt. Start-up, wat ass dat haut? Haut ass dat alleguerten déi Leit, déi nei Gesellschafte grënnen oder déi eppes Neies entdecken an déi doraus wëllen eng Erfindung maachen an déi och dann ëmsetzen. An do hëlt een an Nuet zum Beispill, datt méi wéi d'Halschent vun deene Leit, déi Start-up grënnen, dat sinn net déi vu 15 oder 20 oder 25 Joer, mee do sinn iwwer d'Halschent sinn der, déi hunn zwësche 55 a 65 Joer. Also et ass e Virurteel, datt ee seet, déi Al, déi denken nëmmen un deem, wat virdru war, an déi ënnerhuelen näischt Neies. Gudde Mëtteg, Dir Dammen an Dir Hären. Et gëtt bei mir méi kuerz. Ech wëll Iech op jidde Fall alleguerten déi, déi priméiert goufen, esou muss ee soen, am Fréijoer priméiert goufen, wëll ech felicitéieren. An Dir gesitt, dass mer eng gutt Loft hunn zu Mamer op der Kap an zu Holzem. Mir si mam Schäfferot hei, an de Fernand huet virdrun eppes ganz richtig gesot, Mir hu praktesch en Equiliber, dat heescht e Gläichgewiicht zwëschent deene Jonken, déi an d'Schoul ginn, an alleguerten déi, déi pensionéiert sinn. Well stellt Iech emol vir, mir hunn iwwer 1.100 Leit, déi an d'Primärschoul ginn. Iwwer 1.100 Leit, dat heescht alleguerten déi Matbewunner vun der Gemeng Mamer, déi bis 12 Joer hunn, a mir hunn, d'Leit soen ëmmer, wat mécht d'Europaschoul zu Mamer? Mee ech soen Iech elo mol, mir hunn d'lescht Kéier am Schäfferot doriwwer diskutéiert, wéi mer de Schoultransport organiséiert hunn. Mir hu vun 1.100 Leit, déi bis 12 Joer al sinn, ginn der 300 an d'Europaschoul, 300 ginn an d'Europaschoul an 800 ginn an eis Schoul. Dat huet en Avantage fir d'Gemeng Mamer, well soss misste mir jo Schoulplazen hu fir 300 Kanner weider. An duerfir si mer eigentlech frou, dass mer déi Europaschoul hunn. An ech sinn de Moien nach do laanscht gelaf, dat läit richtig schéin do. Mee mir hunn awer och ganz vill eeler Leit an ech mengen d'Efforten, souwäit mir dat kënnen als Mamer Gemeng maachen, fir déi Leit iwwer 65 Joer, Déi soll een net ënnerschätzen. Et kann een ëmmer méi maachen, mee mir maachen awer schonns ganz vill. An Dir hutt matkritt an deene Statistiken, wat d'Präisser an den Altersheimer sinn. D'Präisser an den Altersheimer. Do ass Mamer dat präiswäertesten Altersheim an dem ganze Land. Zu Mamer bezuelt Der eppes iwwer 2.200 Euro Pensioun de Mount. An dat ass dat präiswäertesten Altersheim, wat am ganze Land ass. Dat huet awer dermat ze dinn, dass seinerzeit d'Gemeng net nëmmen den Terrain gestallt huet, mee mir hunn och nach zu 85 Prozent huet d'Gemeng Mamer plus déi aner Gemengen, déi matmaachen, hunn déi gehollef, fir dat Altersheim ze finanzéieren. An deemools huet de Stat 15 Prozent, wann een esou hëlt, bäigeluecht. Vun deem gesamte Präis, dat iwwer 40 Milliounen Euro, dat heescht 1,6 Milliarden där aler Lëtzebuerger Frang, waren. Dat Altersheim ass richteg op der Plaz, et ass och gutt an et si ganz vill Leit, déi dohinner ginn. An ech soen Iech och dat, wat ëmmer gesot gëtt, Ech si schonn 10 Joer gemellt, ech si schonn 10 Joer gemellt. Wann Der wierklech wëllt an d'Altersheim goen, ob Der valid sidd oder ob Der net esou valid sidd, mee da musst Der einfach uruffen a soen, ech si lo urgent an ech huelen dat éischten Zëmmer, wat fräi gëtt. Well den natierlechen Ofgang, deen ass einfach esou, dass am Altersheim, loosse mer soen, zwëschen 20 a 25 Zëmmere pro Joer fräi ginn. A si kënnen onméiglech, kënnen si natierlech kucken, een, deen 19 oder 2002, wéi d'Altersheim opgemaach ginn ass, kënnen si natierlech onméiglech do zréckgoen. Mee wann Dir wierklech wëllt dohinner goen, da sot, Ech wëll elo dohinner goen, a wann dat éischten Zëmmer fräi ass, da ginn ech dohinner. An net soen, Jo, wa si Iech dann uruffen, Jo, nee, dat war awer elo nach net fir haut gemengt. Dat mat de Seniorewunnengen ass jo dat, wat vill Leit froen. Do si mir derhannert. Do sollt och Home pour personnes âgées, déi, mir hunn alles deenen den Teppech ausgerullt, dass se dat maachen am Agank vum Altersheim. Se hunn eis awer e Projet geluecht beim Architekt, do muss ech Iech ganz éierlech soen, do mengt Der, do géift Der op Stelze wunnen am Vietnam. An dat ass näischt. An elo sollen si kucken, fir dat an d'Rei ze kréien. Et ass awer e Privatinvestor, dee bei dem Kinneksbond kuckt, och Alters a Seniorewunnengen ze bauen. An do ass eigentlech alles ëmklasséiert, soudass ech der Meenung sinn, dass egal wéi mer Senioren an Alterswunnengen hunn, esou wéi Der dat gär wënscht, an zwee bis dräi Joer spéitstens. Drëtte Punkt, Dir hat gesinn, dass mer d'Seniorefeier dëst Joer an dem CIPA, an dem Kinneksbond haten. Dat war gutt besicht an dat war och flott. An ech hat deemools gesot, dass mer giffen och eppes am Summer maachen. Abee, am Summer wäerte mer beim Brill, dat organiséiert d'Gemeng, en ähnlecht Fest maache mat engem Zelt och, dass wann et géing reenen oder manner gutt sinn, dass dann dat selwecht ass wéi am Dezember. An dem Kinneksbond, dass mer eppes Ähnleches maachen, e Fest an dem Summer elo an dem Brill. An do komme mer Iech och mat de Busse sichen. Mir kucken, dass mer dat zesumme mat der Familljekommissioun organiséieren. E véierte Punkt, dat ass dee vun der Seniorenamicale. wou ech wierklech Merci soen, well Dir hutt gesinn, fréier war d'Amiperas ëmmer do, mee kommt, gitt mat bei d'Amiperas, mee do leeft net méi ganz vill. An ech si frou, dass seinerzeit och zu Mamer eng Seniorenamicale gegrënnt gouf a mir ënnerstëtzen si och mat der Porte ouverte, esou Organisatiounen wéi dat hei. A mir hunn eis eigentlech als Schäfferot plattschloe gelooss, an et ass och gutt elo esou, dass, wa si d'Porte ouverte hunn, dass mer dann déi Pottoen, déi mer do uewen op der Plaz hunn, zwëschent der Kierch an der fréierer Gemeng, dass en déi dann erofginn, dass jiddwereen, deen net esou gutt zu Fouss ass, dass deen och mam Auto kann bis dohinner fueren. Passt just op, dass en net géigesäiteg anenee rennt. Dat ass fir d'Seniorenamicale, dat zielt och fir de Mamer Gesank. Fir de Rescht géing ech soen, kucke mer zesumme mat der Familljekommissioun besonnesch deen drëtten a véierten Alter, dass mer dee verstäerkt ënnerstëtzen. A mir wäerten nach eng ganz Rei vun Organisatiounen, déi mer mat kofinanzéieren, dat wäerte mer organiséieren. A virun allem, wat ech gären eigentlech hätt, dass mer fir den drëtten Alter, dat heescht 60 plus, loosse mer esou soen, Trëppeltouren organiséieren annerhalb vun der Gemeng. Gläich zwou Scheckiwwerreechunge maachen den Ofschloss vun eiser Sendung vun haut. Eemol de Village Fleury an dann och nach d'Veterane vum FC Mamer 33. Anlässlech der Generalversammlung vum Syndicat d'Initiative, presidéiert vun hirer Presidentin Nicole Gaasch, gouf als éischt un déi am vergaangene Joer verstuerwe Comitésmembere beduecht, d'Madame Edmée Besch an den Här Romain Urbing. Priméiert goufen erëm déi schéinste Blummen an de Virgäert an ronderëm d'Haiser. Dono huet de Buergermeeschter Gilles Roth d'Wuert ergraff. Ech wëll fir d'éischt mol Iech Merci soe fir Är mustergülteg Generalversammlung. Et sinn der net vill, déi esou schnell oflafe wéi déi hei. Dat ass och gutt an duerfir soll ech se net verlängeren. Ech wëllt awer de Leit och Merci soen, déi haut hei sinn an déi priméiert ginn, well ouni si géif eis Uertschaften, sief dat zu Mamer op der Kap oder zu Holzem, géif dat vill méi monoton ausgesinn. Et sinn haut net méi vill Leit, déi nach Virgäertercher hunn. Mat där neier Bauweis Do reduzéiert dat sech an da musse mir als Gemeng alt kucken, dass mer déi Gréngflächen, déi do sinn an déi meeschtens der Gemeng gehéieren, well se vun de Promoteuren un d'Gemeng ofgetruede ginn, dass mer déi an der Rei halen. An ech mengen, dat geschitt och mat eiser Gäertnerekipp, déi mer iwwert déi lescht Joren, dat hutt Der gesinn, wesentlech verstäerkt hunn, geschitt dat och zur Genüge vun dem Zoustand vun onser Gemeng. Ech wëllt soen zu de sëllegen Aktivitéiten, wou Der gesot hutt, de Kleeschen, dat leeft jo tiptop of, dat solle mer och esou bäibehalen. De Chrëschtmaart, dee kritt dëst Joer Eng kleng Neierung, Mir halen d'Datume fest, wéi se waren. Dat heescht, dass eng Woch virdru, wou d'Äispist do ass. An ech gesinn, et ass en extrem groussen Andrang vun de Veräiner fir de Chalet. Dir wësst, Dammen an Dir Hären, dass dee Chalet, dass dee während 3, 4 Wochen do steet an dass eigentlech regelméisseg all Owend een anere Veräin eng Aktivitéit do huet. An de Schäffe Marcel Schmit kuckt, fir dat esou équitabel wéi méiglech aus. Ze fëllen. An et ass esou, datt d'Veräiner, déi hu Prioritéit. Dat wat ech Iech wëll soen, dat ass, datt mer kucken, eis Gemeng, déi jo wiisst um Niveau vun der Bevëlkerung, wou Wunngebidder bäikommen, mee datt een awer soll déi schéin Pied an déi schéi Plazen, déi mer an der Gemeng hunn, dat sinn ëmmerhin 28 Kilometer carré, datt een déi de Leit och sollt méi no bréngen, och wa se net zënter Generatiounen hei gewunnt hunn. Fir de Rescht wëllt ech Iech Merci soen. Dir gitt Iech wierklech vill Méi an et si Manifestatiounen, wou extrem vill Leit do sinn, zum Beispill beim Kleeschen, do ass de Kinneksbond, mengen ech, scho bal net méi grouss genuch, an da sinn der, wou der manner sinn. Mee dat muss een eebe mat a Kaf huelen an duerfir wëll ech Iech villmools Merci soen an da géif ech och de Leit soen, dass et elo viru geet an dass si elo priméiert ginn. Op jidde Fall Merci fir d'Kommen a Merci fir d'Nolauschteren. Dee jährlechen Scheck dee goung dëst Joer un d'Alan. Mir sinn e Veräin, deen et schonn iwwer 20 Joer gëtt, dee Leit ënnerstëtzt an hëlleft mat enger rarer Krankheet. Mir hunn 9 Leit, déi bei eis schaffen. Mir schaffe mat 10 Freelancen an iwwer 40 Benevollen. Ech hat dem Nicole héich an helleg versprach, dës Kéier net esou vill iwwer Maladie rare ze schwätzen, well. Dir kennt eis jo schonn e bësselchen hei zu Mamer an do hat ech versprach, ech géing eng aner Geschicht erzielen, wéi ech méi jonk war, 15, 16 Joer al, do hat ech en Dram, ech wollt Botaniker ginn. An zu mengem Leed vu menger Mamm hunn ech dauernd hir Blummekëschten ausenee gepléckt, ech hu Blumme gekräizt an esou, sou datt si nimools de Präis gewonn huet vun Village Fleuri. Jo, ech wollt onbedéngt mat 18, 19 Botanik studéieren, a Südamerika Pflanzen fannen, déi vläicht iergendwellech Leit géifen hëllefen, déi eng Kéier krank wären. A wat ass geschitt dann 30 Joer duerno? Do hunn ech keng rar Krankheete gesammelt oder agefaangen, mee selwer eng. Do hunn ech mech komplett verschwat. Keng rar Blummen agefaang, mee eng Krankheet. Mir sinn elo amgaang de Rapport d'activité ze schreiwen, well genau an 3 Wochen hu mir och eis Assemblée générale hei op der Kap a mir maachen e bësselchen e Réckbléck op déi lescht 20 Joer, wat mer alles erreecht hunn. Dofir wëll ech haut och näischt dovunner erzielen. Mir sinn elo op engem Punkt geraut, wou mer wuel Ënnerstëtzung an Unerkennung kréien, awer nach net genuch finanziell Ënnerstëtzung. Dat ass nach ëmmer de leedegen Thema. An dofir wollt ech dem Nicole soen, och wou d'Suen elo vun dësen haart verdéngte Suen och investéiert ginn. Anlässlech enger klenger Feierstonn konnt d'Härenekipp vum FC Mamer e Scheck un d'Ligue HMC iwwerreechen. Dëse Scheck gouf zousätzlech mat 500 Euro vum Schäfferot opgerënnt. Dëst wor eis Emissioun vun haut. Ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken a ginn iech Rendez-vous fir an zwou Wochen.